Buangh mbuo yietc zungv muoz-doic oc. Ih hnoi se 8 hlaax saeng-faam 2019 hnyangx. Yie daaih taux m'ziex mungv nyei. M'ziex naaiv yie maa, maa diev ninh maaic huo yiem m'ziex. Yie ziux diqv dien daaih bun mbuo liemh nzoih muoz-doic yietc zungv caux yie mangc gaax oc. Hitv mbuo muoz-doic mangc zengv naaiv se ndau wuov mbuo heuc zoux hei orqc. Aa faeng mienh muoz yiem baeqc dorngx heuc zoux daav latc nor bei. Nor dorngx naaiv yiem ndau nziex taux ndiev ndiev mingh. Gan se ndiev faaux naaiv. Yietc zungv naaiv mienh muoz naaiv maaic, yietc dauh maaic yietc nyungc. Naaiv se nor wuov yie mbuo nyei guanx, yie maa nyei guanx naaiv ninh maaic la'sic camv. Yie ziux diqv dien daaih an zengv naaiv bun mbuo liemh nzoih muoz-doic yietc zungv mangc. Caux zengv ndau wuov ziux daaih liouh daaih hoz daaih bun yie mbuo aengx ga'ganh mangc gaax. Naaiv gorngv zunv naaiv se haaix nyungc zungv maaih, maaih fu'jueiv lui-houx, maaih domh mienh lui-houx hlaaix. Caux zengv naaiv se faanx oc. Mv deix se wuov Janx-Kaeqv faanx orqc. Liuz aqv, naaiv mbuo mienh muoz mangc naaiv guaaic mv deix naaiv se lui-houx oc yietc zungv. Haaix nyungc zungv maaih nyei. Haaix dauh mienh muoz gorngv taux yiem zuqc naaiv qiex muangx nyei, Điện Biên nyei dorngx nor meih mbuo oix nongc haaix nyungc nor meih mbuo daaih naaiv, daaih yie mbuo guanx. Mv deix se la'haux. Oc, mv deix se la'haux oc. Caux mv deix se wuov la'nyim naaiv. La'nyim, mv deix yaac la'nyim. Caux zengv mv deix naaiv ngongh lingh. Mbuo daaih daaih ndiux yungh nor hlaaix, ndiux ngongh, yangh ngongh hlaaix zungv maaih mv deix yangh sien. Hei tongv maaih nyungc, maaih nyungc zungv maaih nyei. Haaix dauh yiem zuqc mv ziex mungv nyei nor daaih naaiv tengx yie mbuo maaiz ga'naaiv oc. Dongh deix naaiv se ndau wuov heuc zoux zinh mbuoqc mbuo daaih daaih sai sin. Liuz aqv, ziex daaih ndau, mv deix se wuov zunh, jaa-miuh, jaa-baeqc miuh nyei zunh orqc. Lunh daaih hnangv deix an zengv naaiv. Camv haic. Maaih zunh siqv, zunh baeqc, zunh maeng, zunh bien, yaac maaih haaix nyungc zungv maaih nyei. Liuz aqv, aengx nziex taux ndau naaiv yie mbuo maaic, yaac maaic porng maaic nyiuh oc, maaic sapaa. Caux zengv ndau wuov nzuqc ngau nzuqc limh nor hlaaix. Gorngv zunv maaih camv. Oc, naaiv aengx ziux diqv dien deix naaiv deix se laen aqv. Naaiv yie mbuo maaih deix camv oc, maaih camv nyungc nyei. Haaix dauh mienh muoz qiemx zuqc haaix nyungc gunv daaih naaiv ganh. Nyei maah, yiem maah. Ih ndaic aqv, maaih deix zunh dorn mbu'ziex oc. Aa, deix, ih ndaic ninh goux maah. Maaih duqv 2000, duqv 40,000. Mv deix se hnangv nor deix se ndau wuov yie mbuo maaic yietc ndorn. Yietc deix, hnangv deix zunh dorn se yietc ndorn. Aengx satv se buo ndorn wuov nyungc. Naaiv mbuo dauh gamh muangx. Cái này cũng là mấy á? Cái này là 40.000 nhưng mà không chê. Cái này 40.000 1 mét là 40 ấy, 30 là cái kia. Được 1 mét là 2.000 thôi mà. Cái này đẹp chưa? Hết rồi đấy. Căn bản là nó có lốc đậu hay không là chính thôi. Ui, lót tốt. Mv deix se ninh mbuo maaic nzuonx zanc nyei maah? Nestamine, số thứ bảy ấy. Zoux deic-bung paax fai? Deic-bung paax oc. Cái này chia đôi được anh nhỉ? Cái này à? Nhưng mà sợ nó bé mà em, cái về nhà khách xem xong mới xé dần. Vâng, vâng. Về xé nó lại lỡ ra. Thừa hơn cái này. Ganh maaic deix ndie daaih daaih zoux. Nó có thể đến 2 mét đó. deic-bung paav. Naaiv yie mbuo naaiv maaih haaix nyungc zungv maaih nyei oc. Haaix dauh mienh muoz yiem zinh mv nyei, daaih taux ndau daaih maaiz lui-houx, maaiz lui-houx bun gu'nguaaz lorz haaix, mbuo domh mienh lorz haaix yaac maaih. Maaih camv. Oix nongc haaix nyungc zungv maaih nyei oc. Mv deix se ndau wuov ganh nie, ganh nie nyei muoc wuov. Ganh nie ganh baeqc miuc haiz ninh mbuo, mbuo daaih ndongx zengv nzueic haic oc. Yie maaih norm fangx yiem wuov Facebook wuov, mbuo mienh muoz mangc wuov. Ndongx zengv ninh la'sic nzueic oc. Aengx deix se laangh gang. Lấy cái gì anh ơi? Chuonc mv dauh hauh. Yie 70 ceng aqv. 9 ceng aqv. Ok. Deix se wuov ga'miuh nyei junc. Naaiv, muoz-doic, naaiv nzueic gorx. Nqeiv tin nqeiv deix, siang zorqv duqv nyei. La'sic nzueic. Haaix dauh jangx miuc-sieqv, miuc-sieqv mienh buatc nor, meih mbuo oix nongc nyei nor daaih ndau oc. Meih mbuo haih gorngv yie mienh waac nor daaih ndau. Yie mbuo naaiv tengx yie mbuo nongc deix oc. Yie mbuo naaiv haaix nyungc zungv maaih nyei. Kaaix ndau naaiv camv haic oc. Naaiv ziux mv nzengc orqc. Ndau naaiv, ndau maaih yietc horngc, ndau maaih dang daaih ninh mv nangc nziang. Cingx yie mv maaih ziangh hoc, mv maaih ziangh hoc ziux, hingv jiex cingx daaih ziux ninh hmuangx deix aqv. Liuz aengx cingx ndau naaiv oc, ndau deix se ndie. Naaiv yie mbuo maaih, yie mbuo maaih ndie camv. Haaix dauh mienh muoz-doic nongc ndie nyei naaiv, meih mbuo buatc naaiv deix ndie-maeng nor haic. Buov se maaih deix ganh wuov nie, maaih deix ganh ciev mangv, maaih deix ganh zeiv, ganh baeqc miuc nyei ndie ninh mbuo nongc. Mv deix hnangv buov naaiv se yietc zungv dorh daaih zoux lui-houx, zoux lui. Mv deix se janx baeqc miuc ninh mbuo nongc camv, zoux lui camv. Deix maaih ndie-nyungc lorh haic orqc. Naaiv mbuo zoux suangx lorh haic. Mbuo zoux suangx. Naaiv yie mbuo maaih ndie-nyungc lorh haic, haaix nyungc zungv maaih. Ziex ndau. Naaiv aengx nor se wuov tengx mbuo baeng saa wuov. Tengx mbuo baeng saa naaiv. Naaiv yie mbuo maaih nyei, haaix dauh mienh muoz oix nongc nor daaih ndau. Liuz aengx ziex ndau naaiv. Ndie naaiv yie mbuo maaih camv haic oc. Mv deix se aengx janx-baeqc ei ninh mbuo dorh daaih zoux junh lorh haic, ninh mbuo maaiz daaih zoux junh. Naaiv deix ziex gong nie. Naaiv mbuo Iu-Mienh youc nongc dorh daaih zoux mbuo Iu-Mienh lui. Naaiv yie mbuo hnangv nor deix maaic oc. Mv deix mv buoqv naaiv gorngv cuotv se haaix nyungc mienh zungv nongc nyei. Naaiv ziux deix dien an zengv naaiv daaih hoc daaih mbuo ganh liouh zengv mangc lorh haic. Mv deix naaiv youc nzueic orqc naaiv camv. Naaiv yiem ndau ziux duqv mengh deix bun mbuo muoz-doic yietc zungv mangc gaax naaiv. Faaux ndau naaiv yie ziux dien gaax naaiv deix se Janx-Baeqc Miuh nyei junh naaiv yie mbuo naaiv yiem maa ninh lunc daaih, ga'ganh lunc daaih oc. Oix nongc haaix nyungc zungv maaih. Ndau guaix naaiv deix yaac nzueic. Naaiv deix lui maaih zeiv ga'aeqv naaiv orqc, nzueic gorngv. Ziex daaih ndau naaiv nor dorngx se naaiv maaih wuov lui-houx camv haic oc. Mienh muoz gorngv zunv se yiem hlo faix gox lunc nyei lui-houx zungv maaih nyei. Haaix dauh oix nongc nor se gunv daaih ndau. Nziang nyei naaiv. Maaih ndiev daaih. Zungv nziang. Hnamv buo ndie naaiv zungv maaih taux yietc ndorn lengh deix, i ndorn deix, lo haaix zungv maaih. Haaix nyungc jaax zungv maaih nyei. Gorngv zunv mbuo muoz-doic haaix dauh yiem ndau mungv nyei nor se qiemx zuqc oix nongc haaix nyungc nor meih mbuo daaih naaiv oc, daaih yie mbuo nyei guaanx. Ndau yiem dauh dauh hei, dauh dauh hei ndau mungv nyei hei ndau naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic guangc ziex ziangh hoc mangc norm video yie ziux diqv dien norm guaanx naaiv yie maa yiem naaiv, ninh maaic huo yiem naaiv ziux daaih bun mbuo muoz-doic mangc diqv dien. Haaix dauh qiemx zuqc oix nongc haaix nyungc nor meih mbuo daaih ndau oc. Daaih norm dorngx maaiz. Gorngv zuqc naaiv lui-houx meih nyungc caeng, caeng mv maaih caeng, wuov porng nzuqc ngau lo haaix yaac maaih. Camv buonc se lui-houx naaiv, lui-houx camv. Haaix dauh yiem lunx taux gox zungv maaih horpc nyei. Qiemx zuqc nongc nor daaih naaiv oc. Laengz zingh.